E te iwi, kia whakawhiti atu tātou ki Rotorua īnāianei, kei reira a Tipene Te Moni, māngai hākinakina e tatari mai ana. Tēnā koe Tipene. Tēnā koe Scotty. E hoa, e whakatoitoi atu ana tātou ki te huringa o te tau. Nō reira, homai ō kōrero mō ngā pikinga me ngā hekenga o te tau hākinakina ki ō whakaaro. He aha atu hoki i tua atu i ngā taumāhekeheke o te ao, kia tahuri anō ki tērā o ngā mangainga o Te Rotorua-nui-a-Kahumatamomoe, ki tērā o ngā tuahine a Valerie Adams. I hinga ia tuatahi i tērā o ngā tāne a Obstapchuk, nā wai nā wai, i hē anō i a Obstapchuk ōna karakia, kāti ka tū anō te rākau i te wao nui a Tāne, ko Valerie ki runga. Ērā o ngā tokorua kaihoe waka, he Māori anō hoki, Ko Storm Uru tēnā nō roto mai o Ngāi Tahu, riro i a ia te mētera pākākā, otirā te rā o ngā tuahine nō roto mai o Rongowhakaata, Te Aitanga-a-Māhaki a Lisa Carrington, i riro i a ia tērā o ngā mētera koura. Nō reira, kei te kōrero koe mō te taumāhekeheke o te ao hei miramiratanga o te tau hākinakina nei, me te aha kua uru te tākaro whutupōro tokowhitu ki te taumāhekeheke o te ao ka tū ki Rio hei te tau. Ki ō whakaaro me tuku I ngā tāngata pēnei i a Shaun Johnson o te kapa Tamatoa, Benji Marshall o ngā Tigers, Sonny Bill Williams, mā Anonu mā ki te whakamātautau mō ngā tūranga ki roto i tō tātou kapa mō taua taumāhekeheke? Nā, e mea ana koe, ko te mea nui kia riro anō i a tātou tērā o ngā mētera ka tika me riro, me riro tuatahi i a Aotearoa tērā o ngā mētera, ā, kāre e kore, ā, ina noa atu te pito mata o Aotearoa ki ērā o ngā momo hākinakina, ā, kātahi ka rua ki a tātou o te iwi Māori anō hoki. Ngā mihi nui ki a koe Tipene mō tō whakawātea mai i a koe, ko te mea pai anō rā hoki kāre ō kākahu manaia i tēnei rā. Āe, ka tika, arā, he kaimahi hauora au i tēnei rā. Ka pai e hoa, ngā mihi nui ki a koe, ngā mihi nui hoki ki a koe mō te Kirihimete kātahi anō ka mahue ake nei me te tou hou e takatū ake nei ki te pae. Ngā mihi nui e hoa. Tāua, tāua. Kia ora rā.